negi to wakelo ocho makende ya Nyasaye dolo baba bed gi ng'ato ka ng'ato kochakore kwaro nyaka wede duto baba umge Nyasaye dolo parge ibed kodwa ka wan ka loch nima mondo bedie dalane kuom ng'wono mar nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amezaliwa ndani, anamaliza akiwa ndani. Shangwe na vigelegele hata kule juu inafanyika hivi. Anakaribishwa kwa shangwe na vigelegele kwa sababu ameshinda. Kushinda vita haijalishi unamaliza na miaka ngapi. No. Ni shangwe na vigelegele. Na mtoto wangu itawezekana. Amen. Haleluya. Shetani apende asipende, Mungu ni Mungu. Haleluya. Mimi kwangu labda najua kuna mtu anijui, lakini ni vizuri niseme jina langu. Majina yangu ni Right Reverend Isaac Odhiambo, nikiwa mzaliwa wa hapa ndio nyumbani. Kanisa langu ni hiyo Ligega, kijiji Ligega Assembly, Ugunja Sub County. Viongozi wangu wote wako hapa. Pastor wangu akiwa hapa iwe mkono mali alipo. Pastor ambaye ni mbegu ya Israeli tunataka kupanda na itamea. Haleluya. Tutapalilia na Roho Mtakatifu atamwaga maji na itamea. Haleluya. Waganga walijavuna siku moja mbele ya Musa. Wakaambia Musa, wewe una nini? Musa ndio huyu akarusha fimbo lake ikageuka nyoka kubwa, ikameza uchawi ya wana wa Misri. Haleluya. Haleluya. Kama bado uko pande ile ya Misri, nakwambia njoo. Kuja saa imeisha. Kuja utubu, kuna nafasi ya kutubu. Haleluya. Bado kuna nafasi. Yesu hajafunga mlango. Amen. Haleluya. Niko na wageni hapa wengi sana, ambao dada yangu ndiye atasema pale kuna fulani, pale kuna fulani, atawatambua na atawasema ni wakina nani wako. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu, karibu. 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 Ala. Soranga umekuja tu kuota. Mrembe kendo. Niluonga ni Beatrice Akinyi tani amine nyako. To naduoko Nyasaye maduong' erokamano kana yudo nyaro yudo ng'ama gidhigo kanisa. Nuko tinde kijende masani makendre gi nyiri gin jok moko ma yani giwere sa te seche matindo. Koro naduoko Nyasaye erokamano kalure gi nyako yudo ng'ama be lemo to bo lemo. To no hero gocho na every Sunday ni gidhi kanisa ok gilew mak gidhi church. Koro na nyiso Nyasaye nero kamano omak lwetgi motegno to giriwre go kanisa matek. To nyakwara monindo chanyocha hero matek. Kanochopo Jumapil moro achiel, nyathi ma nyako nogona simu kawachona ni mam, nyathi dhoth to ng'ok to iye kuot. Tawachone ni yawa ang' marach. To noda nasedhi kanisa Sunday to olemne to wach no ken gima rach, no dhi chango. Kora be nanyise mago gik matindo weri go, Nyasaye bro konye, onge nyathi nyaka tuore, onge gima tek. Kane chopo Tuesday kendo chako go na sim kadhi town. To wachona ni mam, nyathi ni pod aneno ka ng'ok. Togo na sim konyiero mabe daking'e ne gima onyalo timore on Tuesday. Tanyise ni bed gu kwe, Nyasaye bro konye, mago gik matindo. Lamna Nyasaye. To awere hamano. Koro kana walk town tich ariyo godhiambo. Tapo ko wadwa matin go na sim. No iluonga na Akinyi. To go na sim ko luonga na Akinyi. Ni winjo ga nyathi Kristi no tho. Tapenje nang' motimo nyathi Kristi. No tho godiki. But on that time simba ne mteja. Opakuru Yesu. Amor mang'eny. Haleluya kendo. Umia neno nyakwara manosela liwanga. Haleluya.
Nyakwara ma kata romo gi yoda kange. Anya dane. Nyathini ne min gi owo kodo kose dhi skul. Kendo wagoni mos matek ok oyot lalo firstborn. Firstborn chal ga maridadi yot. Koro wagoni nyarwa mos. Awakonye kaiko nyakware. Nyo biro nyoro onindo idala wagot nanga kocha. Koro wawacho ni dak owuoth kende. Nyasaye ene momiyo gik moko te otimore. Debe ni onge en dak wachung' kuma wantie ni kawuono. Erouru kamano. Jaduong' ni no jaduong' mayot, jaduong' ni tako ne ng'eny. Ne yawuok abiro babu. Amose jokristo no kweuru. Aduok na erokamano. To okabi wacho mang'eny to beta nyakwara oponi boya to adak kode bende ng'ato kong'ene enu ne nyaka teg ong'iga ne en nyajundiri lakini luor na umia omiyo ne wadak kode en nyathi manoluoro ji bende ok ochom wang'i tir nosiemre kodi emomiyo wadak kode nyaka sani ma bende kata kanyoro cha awinjo ni nyathini Nyasaye okawo nokawa go buok to meno en gima otimore ok en kuome kende to mbego mihera ahinya to Nyasaye bende dwaro mondo